jäätelüütsi lemmik . Ilsa päeva jääkindluses on selja taga. Seekord suundub ta suurele seiklusele tundmatusse, et selgitada välja, mis või kus on tema võluvõimete hallikas. Nõiutud metsades. Mets on hämmastav. Tumeda mere kallasteni. Multifilm Lumekuninganna 2. Elsa ja Anna seiklused. Loomulikult eesti keeles. Laupäeva esimese jõulupäha õhtul kell 19.30. Kolmes!